Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Horas badihita saluhut na damang dohot dainang, di bagasan mingguon, hatani di bata, nagabi jamita di partanyangata, ima di minggu paonopon dung Trinitatis, tu minggu tanggal 24 Juli tahun 2022 tersurat ma di Kolose biddu 2 ayat onom ro di ayat 10 sia songono mahatana lausta paihutihut ma ope songon pajak konom muna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana gabi marurat jala pinauli-uli mahamu di bagasan ibana. Tugu marhapor seaon. Hobar tunani ajar hot tuhamuna. Lumobi mahamu marroha mauliate. Jaga mahamu. Sotung diago dewa hamu marhite-hite hata bisuk-bisuk. Dohot hata lesem nasomaripola. Hobar tu tona-tona ni jolma. Mangihuton si sia-sia ni hasianganon. Dada mangihuton Kristus. Ai di bagasan ibana do maringanan sadok go ni hadebataon marupahod daging. Di bagasan ibana sahat nang tuhamu hagogo nai. Ibana do ulu ni nasa hamuliaon doho panggonggomion. Laos di bagasan ibana do hamu tarsunat. Dada binahen ni tangan. Lahu mananggal pamatang namar dagingon. Binahen ni parsunatan nasian Kristus ido. Airap tartanom dohamu doho ibana. Dinatar didi ihamu. Laos di bagasan ibana do rapamu di pahehe. Dinagabe porsea hamu di hagogoon ni debata. Napaheheon ibana sian akka namate. Asahamu naung mate di bagasan akka pangalausion doho di bagasan sibuk naso tarsunati. Rapon ibana dohamu di pahehe, di nasinesa nai nasa pangalau syotta. Di sesa do surat tangani na dopak kita, ima akapati na maralohon hita. Di padau doi, di lohoton tusilangi. Di pupusi do aka hamuliau doho panggonggomion, patardo di patotodurhon nasida. Di pai bakod do nasida natalui. Ope unang ma di uhumi halak kamu siala si panganon manang si inumon. Manang siala ni pesta. Manang poltak ni bulan. Manang ala ni ari sabak pe. Halinu ni akana naeng rodoi. Alai Kristusido napuna badan. Tung unang mahamu di lesal-lesani halak. Nagyo paula-ula naserep jala sumoba akka suru-suruan. Di tengah-tengah do nani idana di bagasat todina. Pinaburnang ni roha-roha ni dagingna. Alay dang di persigatungi ului. Aisyani lamma gudang marguru tu debata sadok pamatangi. Nani urupan jala pinadomu-domu niaka urat dohot ihot-ihot. Ido yang gosahatna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Di bagasan jami taon, manang di bagasan minggu palimahon dung Trinitatison. Denek ma ujahanna dihaholongi jala di palua di batado akan amardosa. Damang dainang, tarbarita do huria Kolose, huria nadinggan. Huria nadame. Nang pesongoni ditongos apostel Paulus do surat na tu huriai. Ia tujuan ni surat naon asamanotong setia huriai di haporseon na di Yesus Kristus. Marurat jala lam tutugunan yan haporseon na sida. Jala bui na sida marroha mauliate. Dipangido apostel Paulus do huriai. Asa jaga sian akka pangela-elaan di pangatusion nadong di portibion.
Ima pangela-elaan nalaho makahaliluho jolma siya debata. Di siala lam turarak na doa kapangatusion hati hai, na marajahan tu parbinotoan dohot malo-malo ni pikiran ni jolma, naso mangihuton Kristus. Jala di pasahat Apostel Paulus mamuse panadayon taringot tu Kristusi. Di do Apostel 5 di bagasan Kristus do hagugo ni hadebataon na marupa hod daging. Jala holan di bagasan Kristus do dapo hagugo ni pasu-pasu haluaw ni. Laos Yesus Kristus do ulu ni nasa hamuliaon, doho panggonggomion. Dungi di do Yesus Kristus do Tuhani. Jalanung nga gabi bangsona, manang bangso ni debata do huriyay. Ay naong tarsuda do huriya di bagasan partodion, ima marhite paddidion na badiyay. Laos di bagasan paddidion ima, bongot huriyay tu hamatean, asa gabi parjabar nang di haheheon, molotung pe mardosa jolmay, jala parjabar tu hamatean mangihuton pati ni debata. Nunga lunas bei ditubus Kristus, sian ganup nasa hama matena dihau pinarsilangi. Songoni nang akamusu na marhuaso pe. Nunga dipatalu Tuhan Yesus, dang margogo be akahuaso ni portibion, laho pamagohon partodion ni aka na porsea. Damang dainang, nang pesongoni sitong ni ganup nasa huria na adong di Kolose. Ikomanat do totong akana porsiay. Unang madabu tu bagasad dosa muse disiala ni si panganod dohot si inumon. Manang siala ni pesta. Manang siala poltak ni bulan dohot ari sabat. Dia duas tuan na didok ni aposteli. Di pasaha Apostel Paulus do asa unang gabi si pangoloy di pardagingo kuryay. Songongulu ni narubi na mangulaho patik na pinasaha ni si Musa. Di siala boy do jol maringgas marminggu. Ringgas nang tu partangyangan. Ringgas nang majahan atar surati manang buku na badiyai. Jala ringgas muse maride mamuji debata. Si partangyang. Jala na badiya ibana idaon. Alay molohola di pardagingod doi diulahon. Doson na holan patuduhon haburjuon, doho habuyon na doi. Jala tubu masyani gijang ni roha. Disyalani, ikut di bagasan haporseao do mangulaho patik kolong ni debatay. Asa tarulahom may siyan saluhut na roha, siyan saluhut na nguluna. Marhitehon si songonima, tubu haserepon ni roha, diganup nasa jolma na mangulahosa. Dang tarbahen mangulahon hata ni debata, molosian pardagingon tutu. Ido ubahen roh Tuhan Yesus Kristus pasahato dirina tu jolma. Asa di bagasan ibana jala di bagasan pangarajaon ni Kristusi. Disido tarulaho jolma hata doho pati ni debatai. Ai Kristus dunapuna badan. Marhitei, tongdo di paingot Apostel Paulus huria Kolose nadinggani. Asaw nang madabu na sida tu gijang ni roha. Asaw nang mangasahon nabi nahin nabi. Manang mangasahon haringgason nabi. Doho akka nadinggan nabi nahin ni huriay. Jadi dang si pangasahonon ganup nasa akka nadinggan na taula. Alay di pangidohon ma. Asa totong mahuriay mangasahon Yesus Kristus di saddo gulmit ningoluna. Diuduti Apostel Paulus mamuse paingot ton huriay. Asaw nang madabu tu pangelailaan ni parjahat. Asa jaga mahuriay di bisuk-bisuk ni sibolis na laho mga liluhon. Dido Apostelina tarsura di ayat 10 di turpukon. Tung unang mahamu di lesal-lesani halak. Nagyot paula-ula na serep, jala sumoba aka suru-suruan. Di tengah-tengahod do na ni idana di baga sa todina, pinabur nang ni roha-roha ni daging na. Damang dainang,
Boido hatai tapatudus tu hata si paingot di halak batak nama dok. Risi-risi hatani jolma. Lamot-lamot hatani begu. Asa unang ma di lesa-lesani huriai di akka ulaun na songon na burju. Hape parjahat do. Manang songon na serep. Hape pergijang ni roha do ibana. Manang songon ni daun ibana parholong ni roha siya nakka ulaun na. Hape akasipalesem do di bagasar rohana. Asa mana mahuriai dia kapangalahon ni jolma na patama-tama idaun di duru. Damang dainang marhiti turpukon dia dosi putih hota nabui si buanota tu parngoluon di parhuriaon doho di parngoluon di siganupari na parjolo damang dainang. Asa manotong satia ganup nasa huria di haporseaon na di Jesus Kristusi. Tarida may siyan lam tusada na huriai dohot debata. Lam tusolhot na ganup nasa huriai tuadupan ni debata. Marura na tugu mahaporseaon ni huriai. Jala lam pinauli-uli ma huriai di bagasan Jesus Kristus. Napadua hod damang dainang. Di paingot do nak kita, asa unang madabu betu pangelailaan ni si parjahat, na mamake ganup nasa hamaloon, na mamake ganup nasa hamajuon, dohok di ganup nasa akapangatusion. Di salani rikot do ganup nasa huria pe marbisuk mangadupi sa luhut nai. Napatuluhon, di paingot mamuse huria ni Tuhani, asalam tubagas na pangatusion na nadinggan ima dihaporseon na di Tuhan Yesus Kristus. Jadi dang masa diganup nasa natarguar huria dinalaho marsiajar taringot tuhatani debata. Marsiajar diganup nasa kanadinggas songo dia na pinangidoni debata di bagasa parngulun na. Alani ikut diharinggason ganup nasa huria do. Dinalaho manangi-nangi hatani debata. Laos dihaguguhum ma pasomal-somalhon ganup nasa mangulahon hatani debata na biniginay. Napaupat to damang dainang. Di pangido do asasian sa luhut na roha ma mangulahon hata dohot tolong ni debata. Unang ma satonga-sotonga. Unang ma golom ria-ria. Laos unang mamar pangasahod di daging, manang dihaguguon, manang diganup nasa akka botohanna. Alay di pangasahom ma Kristus disaddo ganup nasa gulmit ningoluna. Asa marhitehoni, tamama ibana, dinalaho targoar huria ni debata nalam tutorasna. Napalima damang dainang. Di paingot ma asa manat turiai. Unang lipe di haporseao di Jesusi. Di siala aka si palesem nalaho mangaliluho kuriai. Manak mahuriai mangadupi ganup nasa aka si pangototoi. Manak maganup nasa huriai mangadupi ganup nasa aka malo-malo ni aka si parjahat. Damang dainang, asa sungod dia mahuria Kolose nang huria di sadok portibion di pangido aposteli, tapatudos masogon hau korma huriai. Di siala adong sada kelebihan naboy sitiruon sian hau korma. Mololam matua hau korma, parbuena pe lam tugudang na. Jala lam tutabuna muse daini parbuenai. Songoni manian ganup nasa huriai. Lam matua, lam matoras. Jala lam tuulina tudingganna. Parbuena pe lam ramos. Jala daina pe lam tutabuna muse. Damang dainang. Huria naung dihaholongi jala dipalua de batado hita siad dosa. Di sialani i manotong masatia hita di bagasan ibana. Dohok diganup nasa hasit tongan nai.
Marsitugu-tugu ma digandup nasa haporsiaoni. Songon panugu-nuguon ni Apostel Paulus tu huria Kolose. Sapala naung dihaholongi Tuhani hita, marsi haholong amma hita. Sapala naung dipalua Tuhani hita siad dosa. Unang beniam mula madabu tu bagasad dosa. Setia mahita. Manat ma, jala guguhum ma, sian saluhut naroham.